right, mamo akwa babiem emra platform we so ma we pie mu e wo Asante Mampong ahemfie na ye nyina nim say on the 6th which is Friday na Daasebre Osei Bonsu otoso mienu ne Dotiyie no e baso and right now na ye pese ye twa emfonyini kakra e de kire hawa preparation no isifa air content me no kasa ne de wo hwe machi ha no ma enkonwa ego nyina no ye enkonwa asebe empanifo e de aba na omoya hosesi e kwan sokokora so e de atwen Friday jumadi ebetimi atodwa enhye no ebehye ase from Friday na kwakọ ende on the 9th enti ebusua bepese ye nante kakra bi na ye hwes de e koso ha no owo de don beko e de na sisese jamase a amatu mpandai okontonkro wi abobirimu a ote abunu ti adwane ye owo jampantrudo no no owo afa kwagirifri ne fantam frem ya no mai enframa sai dua amadwene de ne ti atwerebo obata na wi. This was the same promise empanifo edi 1 week no and Dotiyie no etodwa e wo hanom ti preparation de eguso a e koso kama e wo honom a ye pese etwa emfonyini kakra e de chireti wo hwe video yi a ka ye esiwe enema hodo bebre eneguma na tent ne ho ne manyina egum a empanifo e de aba na omode ba be support dwumadi nse be ya bibia betimi ade aye come ti yankoso na ye hwese de enema sifa eko e wo Asante Mampong Palace. Owo de don beko e de na sisese jamase a amatu mpandai okontonkro wi abobirimu a ote abunu ti adwane ye owo jampantrudo no no owo afa kwagirifri ne fantam frem ya no mai enframa sai dua amadwene de ne ti atwerebo obata na wia o kabi manchirima na asai bonsu dunsini ohwe ebrafo okoje ama na okoje ne man odupon kase atutuo amabratu abusua abobrimbrim oduduafo kuru esumampim a akana henie de na betiri so okukudurufo aniademfo a okoje asanteman ena na de odawa ontumi nkasai owodemfo na de owo kwaku sibiriku de nanan asensumanka ne nsumampre aka no mawafra ne ntuma tentene mu retio piesie a wudi asanteman anim kosa na de ontumi nkasai otesika dete akonwa so na asai bonsu kontonchi nana obu aye kuma nana mampong kontonchi yanumai owo to ade afribio na dasebo a odobeko otekokko so asantemanwura Otumfour se tutu a otoso mienu na kunadu yi adotoso miensa Asante hema na jakuma difi otoso mienu Asante Mampong hema Daasebre akuam wabo atentoso miensa kwa wuma hene na adwa adwamfu otoso miensa kwa wuma hema na obuachi ajeman botase abusia panin na num ni fafako a ewo Asanteman na opon frenyam a otoso mienu adankranya man hene na afia amponsa otoso mienu adankranya mahima na opoku ampoma odikan amwafu mahine na akua afriye otoso miensa amwafu mahima bafo owusu bediako domi abra mahine na safu ajimotoso miensa bawro hine na dwaben afrakoma otoso mienu bawro hima na akomia sechi tutu ampam otoso mienu abontem hine na owusu barima otoso mienu atasomanso hine na afia konadu otoso miensa atasomanso hima na akwasi asiedu edubinsu kase hine na afia sapon edubinsu kase hima na hwumuwa amanin otoso miensa ayase hima na ampem owusu ado a otoso mienu adanse ahinsan hine na tiwa kukubuo adanse ahinsan hima Asanteman council ahemfo ene ahema ewa Asanteman ene etitire ne amintire ewo Asante Mampong na nanum atrankonwa ene bretu abusua ne nyina de ya ne rehose omanfo se bretu piesie Daasebre Osei Bonsu otoso mienu ekwa okunafo a oja na chire ene ohene yire Janet Dorothy Jimakasi Dr. Nana Mary Jimakasi eye oba owura kwakunkwaye ye asew na Dotiyie ho hyehyeye nie John Busu da toso enson wode nana batu mpam anapa na onan ekosi enumre nonsia na wama okwa mamayofo ene omanfo akohwe nana ni achi ne kwasi da so no John Busu da toso enwotwe wama okwa ma nana no matrankonwa awo man mu ene suapon mu mpanimfo awo man mu ene omanfo akohwe nana ni achi ne dwoda so no a eye Dotiyie no pompon so no Asante hene Otumfour se tutu ababio ene emma hema ene gana mampanin ene aban mu mpanimfo ene mpanimfo a ewo man mu enyina de omanu nyamba bata chire ansana wapana na korabia Daasebre Osei Bonsu otoso mienu ei na demri fadue o Asante manrase demri fadue na oyire no mase demri fadue o bretu
Dotiyie busia se nana nantiye Asante Mampong man se nana kuse. Zero and blessings, but I have blood in my eyes, fire on my head, survival plans through my head. I was getting tired, but you made me wanna trap again. Hey, and he said, if you see the light, remember hey, that I was with you. Hey, when we were lost and lonely lover, don't forget about me. So, on the black way. If you see the light, remember that I was with you. Oh, when you were lost and only lover, don't forget about me so soon. Yeah. Hello, you go. Hello. You go.